Góðan daginn og velkomin að Lord Pepperásina. Nú ætla ég að fjalla aðdraganda máls Egils Einarssonar fyrir Mannréttindadómstól Evrópu í þeirri von að varpa skýrara ljósi á atburðarásina. Í nóvember 2011 kærði 18 ára stúlka Egil Einarsson og unnusta hans fyrir nauðgun. Í janúar 2012 kærði önnur kona Egil Einarsson fyrir nauðgun. 15. júní og 15. nóvember 2012 ákvað ríkissaksóknari að fella niður málin á grundvelli 145. greinar laga meðferð sakamála, sem svohljóðandi. Þegar ákærandi hefur fengið gögn máls í hendur og gengur úr skugga að rannsókn sé lokið athugar hann hvort sækja skuli sakborning til sakar eða ekki. Ef hann telur það sem fram er komið ekki nægilegt eða líklegt til sakfellis, lætur hann svo í búið standa en öll höfðar hann mál á hendur sakborningi samkvæmt 152. grein samanber þó 147. grein. Þann 22. nóvember birtist síðan viðtal við Egil Einarsson í tímaritinu Monitor sem fylgdi Morgunblaðinu, þar sem Egil segir meðal annars: Já, það er klárt. Ég var búinn að storka feministum mér til gamans og það var eins og sumar þeirra fögnuð þessari kæru, eins ósmekklega og það hljómar. Drífa Snædal sem verið framalega í feministarhefingunni skrifaði umsvöldust grein undir yfirskriftinni Ég heimta opinbera ákæru, án þess að geta mögulega vita neitt hvað hún var að tala. Þar dró hún fram þessa gömlu blokkfærslu þar sem ég móðgaði nokkra feminista hætti húsins, eins og það kæmi þessu máli við, og á þessari blokkfærslu hafa feministar hamast og ætti það að segja sína sögu á hverju allt þetta byggist. Það er umræðan eins og hún hefur þróast. Það var eins og kæran væri skotleifi hvað þetta varðar og feminista fóru í að ausa yfir með skít, augljóslega í hendarskinni og fáir þorðu að mótmæla því. Þar sem hægt er að halda uppi í vefsvæðinu smugan.is skal ég ekki nálgast grein Drífu Snædal í heild sinni, en ef EM.is hefur rétt eftir henni þá skrifaði hún meðal annars: Fjölmiðlaveldi hefur fjárfest í sjónvarpsþáttum eftir Egil og vil sennilega mikið til vinna að þessi kæra hverfi. Ég get ímyndað mér að PR-deildin vinna á yfirsnúningi þessa dagana. Útgáfufyrirtæki er að gefa út texta eftir Egil þessi jól og telur sennilega minni líkur á að afar og ömmur kaupi bækur handa barnabörnunum eftir nauðgara en einhvern grínara. Í stuttu máli virðist þú meina að fólk eigi ríka hagsmuni því að málun sé sópað undir teppið. Það snúist væntanlega auglýsingatekjur vegna þáttana og síðan hagnað af sölu bókana, sem ég get ekki ímyndað mér að sé mikill á Íslandi. Fyrst Drífa var mjög upptekin að rýna í hvatir fólks, það mætti nú allt eins velta upp hvaða hvatir búa baki skrifum ýmsra róttækra rauðsoka. Sóley Tómasdóttir, borgarfulltrúi Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs, hafði þetta málið að segja í fésbókafærslu. Nú bara að krossa fingur. Gæti verið að sumar róttækar rauðsokur séu svo ofurseldar hugmyndafræði sinni að það hlakki í þeim þegar andstæðingar þeirra eru kærðir fyrir alvarlega glæpi. Dæmi nú hver fyrir sig. Það er allavega ljóst að þessu tvennu að ummæli Egils í viðtalinu eru ekki alfarið úr lausu lofti gripin. Í kjölfar birtingu viðtalsins við Egil í Monitor birting Ingi Kristján okkur þessa mynd á Instagram. Sú myndbirting var tilefni dómsmáls sem kom fyrir borð Hæstaréttar, mál 214/2014, sem við skulum kalla Instagram-málið vegna þess að hitt nafnið sem því hefur verið gefið hæfir ekki öllum textum. Það var höfðað af Agli Einarssyni á grundvelli 2. málsgreinar 237. greinar hegningarlaga. Í málinu taldi Hæstaréttur að Egill nyti þeirri persónuverndar sem lög stæðu til, hvort sem hann kemur fram undir eiginnafni eða öðrum tilbúnum nöfnum, en að hann yrði að sama skapi að axla ábyrgð á því efni sem hann leti frá sér fara, óháð því hvaða nafn hann kýs að kalla sig. Það var skírskotað til þess að í undanfara að háttsemi Inga hefði Egill komið fram í blaðaviðtöl og haft þar augrandi ef ekki niðrandi ummælum aðra. Með því hefði Egill hrundið af stað þjóðfélagsumræðu og mátt jafnframt gera sér ljóst að ummæli hans kynni að kalla hörð viðbrögð þeirra sem anduð hefði á viðhorfum hans. Talið var að inngindis tjáningafrelsis á grundvelli stjórnarskrárinnar og mannréttindasáttmála Evrópu og eins og áhefði staðið hefði hann notað rýmkast til að tjá sig Egil og skoðanir hans. Þegar virt voru í heild sinni hinn afbakaða mynd, þar með talin áðurgreind ummæli var talið að var að ræða fúkyrði Inga í garð Egils í óvæginni þjóðfélagslegri umræðu sem Egill hefði átt frumkvæði að og þar með gildisdómum Egil en ekki staðhæfingu en að ekki sekur refsiverða háttsemi, þar segja nauðgun. Ingi var því sýknaður á kröfum Egils. Ólafur Börkur skilaði sératkvæði þar sem meðal annars kom fram: Verða ummæli stefndi ekki talin fylgir sér annað en grófa aðdróttun að áfrýjandi hafi gerst sekur graf alvarlegt refsivert afbrot og verða þau ekki réttlætt með vísan til þess að stefndi við einungis fyrir að láta frá sér fara mat á staðrendum eða gildisdómum áfrýjanda sem skilja bæri með öðrum hætti en ætla má við fyrsta lestur. Vegna þess og þess sem að framagreinir lyktir fyrrgreindra kærumála verður ekki talið áfrýjandi þótt þjóðþekkt persóna sé sem ýmislegt hafi látið frá sér fara á opinberum vettvangi
þurfi að þola slík ummæli. Dómurinn var sérstakt klofinn og helst álitaefni var hvort fullyrðing Inga fæli í sér gildisdóm eða fullyrðingum að Egill hefði gerð sekun refsiverða háttsemi. Þetta er náttúrulega mjög umdeilanleg niðurstaða sem margir funda af, þar á meðal Þorbjörn Þórðarson, fjölmiðlamaður og lögfræðingur. Í tilefni af sýknu Inga í Instagram-máli skrifaði hann greinina að kalla saklausa mann nauðgara og komast upp með það. Í greininni segir Þorbjörn meðal annars: Ég held að það sé hafið yfir skynsamlega vafa að þegar einhver viðhefur þau ummæli hann sé nauðgari þá sé verið að fullyrða að viðkomandi hafi framið verknað sem fellur undir 194. grein almennra hegningarlaga. Orðið nauðgar ekki hefðbundin gildisdómur eins og ýmis uppnefni sem menn þurfa að þola opinberlega. Í staðhæfingunni nauðgari felst staðhæfing að viðkomandi hafi framið umrætt afbrot. Í sama skilningi er orðið skattsvikari ávirðing að einhver hafi svikið undan skatti. Í rauninni er verið að ræða gildisdóm sem felur í sér staðhæfingu staðreind og ef staðhæfingu staðreind er ræða þá eru ummælin ærumegandi ef þau eru ósönn og fela í sér álitsnekki fyrir þann sem þau voru viðhöfð. Niðurlag greinarinnar er svohljóðandi. Þýðir það að menn sem eru sakaðir kynferðisbrot geti raun ekki komið fram opinberlega til þess að ræða þessar ásakanir á hendur sér án þess að virka í kjölfari í þjóðfélagsumræðu og eiga í hættu að það sé heimilt bótalaust og án ómerkingar að staðhæfa opinberlega að þeir hafi framið slík brot þegar þeir hafa aldrei hlotið dóm fyrir það. Eða er dómurinn Hæstaréttar í umræddu máli sérstaks eðlis að því Egill var áberandi í þjóðfélagsumræðunni áður en máli kom til kasta réttarins og hann hafði frammi óviðurkvæmlega orðræðu sem gerir það að verkum að mannorð hans er verðminna en annarra óbreyttra borgara. Það getur vel verið að það sé niðurstaðan en hún stenst enga skoðun. Þetta er smá útúrdúr en almennt sér umfjöllun dóma og lögfræðilega áliðaefni ansi ábótavant í íslenskum fjölmiðlum. Það var eins og ekki við skrif Þorbjarnar sem eru mjög vönduð. Ég mæli með því að veita skrifum hans athygli þegar mála þessu tagi er í deiglunni. Egill Einarsson bar þessa niðurstöðu Hæstaréttar síðan undir Mannréttindadómstól Evrópu. Meiri hluti Mannréttindadómstólsins féllst ekki á þá túlkun íslenska ríkisins að gildisdómur fælst í því að kalla mann nauðgara enda væri orðið sjálft hlutlægt og litið að staðreyndum. Dómurinn tók fram að hann útilokaði ekki að við einhverjar aðstæður væri hægt að líta á slík ummæli sem gildisdóm og það væri fyrst og fremst ábyrgð ríkisins að meta það. Í ljósi þess að ummælin félli í beinum tengslu við átakamikla umræðu nauðgunarkæru sem hafði verið vísað frá væri þó greinlegt að ræða staðhæfingu en ekki í gildisdóm. Dómstóllinn benti á að hann hefði í fyrri dómum tekið fram að munurinn á þessu tvennu sé að staðhæfing sé sannarleg en gildisdómur ekki. 2 dómarar af 7 skiluðu séráliti. Það er annar þeirra fellst á það álit íslenska ríkisins að þegar ummælin væri aðeins viðbót við mynd sem hafði greinilega verið ætluð sem viðbrögð viðtalinu í tímaritinu Monitor mætti líta þau sem þátt í gildisdómi. Hinn dómarinn taldi að Mannréttindadómstóllinn ætti eftir að láta ríkinu mat á því hvort það hefði verið farið yfir mörk tjáningarfrelsisins. Ég vona að þetta varpa ljósi á staðreyndir málsins. Það er sem önnur saga að þetta vekur upp spurningar hvernig viljum haga réttarkerfinu okkar. Fyrir mitt leyti verð ég að segja að mér finnst það alveg afleidd þróun að það sé verið að reka sakamál í fjölmiðlum og það sé verið að nafngreina sakborninga á samfélagsmiðlum og í fjölmiðlum. Að sama skapi er það alveg jafnframt slæmt að meintir brotaþolar þurfa að þola það líka. Ég held að verðum íhuga mjög vandlega hvernig við ættum að haga þessu því það er ótækt að kjöldraga fólk á opinberu vettfangi einfaldlega vegna þess að veru sakað glæp. Þakka þér fyrir að horfa. Ef þú hefur gaman að þessu myndbandi, endilega læka það, deildu því eða gerðu stjafnvel áskrifandi. Það er nú ekki vera. Takk fyrir áhorfið.